guys! Welcome back to my YouTube channel. So for this video guys, nagbuhat mi og kanang cover sa hindi na nga Bisaya version. Bisaya version. So muna ni siya guys. Ready? 3 go. Kitang tanan magbago, bisan pag uyab mo, bisan pag pila ka minuto, pwede na magulat mo. Pero unsaon man wala naman, dili na jud mabugnan nga wala mo, walay kamo. Kabalo ko ngawa nay, pag-asa na pwede maging kita, nay masakit ka bisan saon jud mapura ka. Kabalo ko ngaway kita, kay naaklay gihigugma. Oh, bisan unsaon jud tana ko, dili jud ka mawala sa akong dughan ug utok. Ambot man jud ug ngano dili jud ko kabuhin nimo, ambot lang jud ikaw